Laudetur Iesus Christus, Estu laŭdata Jesuo Kristo. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana de merkredo la 1-an de aprilo 2020. Sur la sesa beatproklamo de Jesuo fokusiĝis ĉi-matene la medito de papo Francisko dum la ĝenerala aŭdienco, kiu ekde la 11-a de marto okazas en la biblioteko de la Apostola Palaco, post la decidoj alprenitaj kontraŭ la koronavirusa pandemio. La batalo, kiun la homo devas alfronti, devas okazi en la koro, kiu devas esti liberigita de ĝiaj memtrompoj, memorigis Francisko, daŭrigante la serion da paŝtistaj instruoj pri la beatproklamoj. Hodiaŭ li parolis pri la sesa. Feliĉaj estas la kore puraj, ĉar ili vidos Dion. Evangelio laŭ Sankta Mateo, 5-a ĉapitro, versiklo 8. La pureco de la koro do estas kondiĉo por vidi Dion. Serĉi la vizaĝon de Dio signifas fakte voli rilaton, kiu ne estu mekanika, sed persona. La samo okazis al la disĉiploj de Emaŭso. La blindeco fontas el malsaĝa kaj malrapida koro. La Sinjoro poste malfermis iliajn okulojn fine de vojaĝo, kiu kulminis en la dispecigo de la pano. Dio estas pli intima en mi ol mi mem, diris Sankta Aŭgusteno, kiun la papo citis por indiki la trairendan vojon por povi kontempli Dion. Eniri interne de ni kaj liberigi lokon al li. Por vidi Dion, daŭrigis Francisko, ne necesas ŝanĝi okulvitrojn, nek la vidlokon, nek la teologiajn aŭtorojn, kiuj instruas la vojon. Oni devas liberigi la koron el ĝiaj memtrompoj. Oni multe maturiĝas, kiam oni rekonas, ke nia plej granda malamiko ofte estas kaŝita en niaj koroj. La plej nobla batalo estas tiu kontraŭ la internaj memtrompoj, kiuj generas niajn pekojn, ĉar la pekoj ŝanĝas la internan vidon, la taksomanieron pri la aferoj, vidigas aferojn, kiuj ne veras, aŭ almenaŭ ne tiom veras. Por kompreni tion, kio signifas esti kore puraj, la papo referencis al la biblia koncepto pri la koro. Laŭ la Biblio, la koro ne konsistas nur el sentoj, sed estas la plej intima loko de la homa estulo. La korpurulo estas persono, kiu trairis itineron tra liberiĝo kaj rezigno. La koro pura ne naskiĝis tia, sed lernis malkonfesi la malbonon, kiu estis en ĝi. La Biblio nomas tion cirkumcido de la koro. Temas pri interna purigo, agnoski, ke estas parto de la koro sub la influo de malbono, kaj lasi, ke oni estu gvidataj de la Sankta Spirito por vidi Dion. En ĉi tiu beatiga vizio estas realaĵo de la estonteco, ne nur la ĝojo de la regno de la ĉielo, sed ankaŭ alia. Vidi Dion signifas kompreni la projektojn de la Providenco koncerne tion, kio okazas al ni, agnoski la ĉeeston de Dio en la sakramentoj, en la gefratoj, precipe en tiuj malriĉaj kaj suferantaj, rekoni Dion tie, kie li manifestiĝas. Tiel, laŭ la mesaĝo de la beatproklamoj, komenciĝas irado al liberiĝo, kiu daŭras dum la tuta vivo, kiun realigas la Sankta Spirito, se ni donas al li spacon, kiu estas faro de Dio en ni ankaŭ dum elprovoj kaj puriĝoj. Ni ne timu, finis la papo, malfermi la pordojn de nia koro al la Sankta Spirito, por ke li nin purigu kaj progresigu laŭ tiu irado al plena ĝojo. Dum la plurlingvaj salutoj fine de la ĝenerala aŭdienco, papo Francisko, kun la penso adresita al la jam nun baldaŭa Sankta Semajno, memorigis, ke Jesuo estas fidela amiko, kiu akompanas nin kaj neniam seniluziigas, kaj ke en lia kruco, per kiu li surprenis sur si kaj eltenis ĉiun tragedion de la homaro, ni trovas subtenon kaj konsolon meze de la afliktiĝoj de la vivo. Poste Francisko invitis konfidi je la propeto de Sankta Johano Paŭlo la Dua, antaŭtage de la 15-a datreveno de lia morto, la 2-an de aprilo. Al la hispanlingvanoj la papo petis malkovri la providencon de la Sinjoro en la eventoj de la ĉiutaga vivo, kaj li invitis memori en ĉi tiuj momentoj de elprovo kaj mallumo ĉiujn niajn fratojn kaj fratinojn, kiuj suferas, kaj tiujn, kiuj helpas kaj akompanas ilin kun amo kaj malavareco. Fine, el la itallingvaj fideluloj, Francisko salutis aparte la grupojn, kiuj de longa tempo mendis sian ĉeeston dum la ĝenerala aŭdienco. Inter ili estas la geknaboj el diocezo Milano, Italio. Karaj geknaboj, li diris al ili, kvankam via pilgrimo al Romo estas nur virtuala, ŝajnas al mi percepti vian ĝojan kaj bruan ĉeeston. La papo dankis kaj instigis tiujn gejunulojn ĉiam travivi la kredon kun entuziasmo kaj ne perdi esperon je Jesuo, la fidela amiko, kiu plenigas nian vivon per feliĉo ankaŭ en malfacilaj momentoj. Ĉi-matene antaŭ la ĝenerala aŭdienco papo Francisko dum la meso en Domo Sankta Marta levis penson al la agantoj de la socikomunikiloj, por ke pere de ili la homoj ne sentu sin tiom izolitaj, por la eduko de la infanoj, por la informado, por helpi elteni ĉi tiun tempon de enfermo. Dum sia prediko la papo memorigis, ke la disĉiplo de Jesuo estas libera homo, homo de la tradicio kaj de la novaĵo, ĉar li lasas sin gvidi de la Sankta Spirito kaj ne de ideologioj. Kaj nun aliaj informoj. Meso por la tempo de pandemio kaj nova ĝenerala preĝintenco en la liturgio de la Pasiono de la Sinjoro en la Sankta Vendredo. Jen la du novaĵoj, kiujn enkondukis per dekretoj la Kongregacio por la Dia Kulto. En la Sankta Vendredo oni preĝos ankaŭ por la suferantoj en la tempo de pandemio. La meso por preĝpetegi la finon de la pandemio estas proponita de la kongregacio ankaŭ post la multaj ĉi-temaj petoj. La koronaviruso etendiĝas kiel oleo-makulo tra la tuta mondo, kaj tio pli kaj pli zorgigas en Mezoriento kaj kie jam furiozas bataloj, aŭ kie la nesufiĉo kaj malbona kvalito de la kuracejoj ne permesas kontraŭbatali la pandemion efike. En Irano la epidemio aperis jam de semajnoj, sed la aŭtoritatuloj de Teherano ne publikigas certajn informojn, kaj tio povus kaŝi la realan konsiston de la efikoj de la viruso en tiu islama respubliko. La lando jam spertas la fortajn sankciojn starigitajn de Usono. Pro tio la internacia movado Pax Christi lanĉis alvokon al la usona registaro por la ĉesigo de la ekonomia bloko kontraŭ Irano, sed ankaŭ de tiu kontraŭ Sirio kaj Gaza Sektoro. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laŭdata Jesuo Kristo. Ĵaŭdon la 2-an de aprilo 2020. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana. Dum la meso en Domo Sankta Marta hodiaŭ papo Francisko levis sian penson al tiuj, kiuj pagas la postsekvojn de la koronavirusa pandemio, precipe al tiuj, kiuj ne havas hejmon. La nunaj tagoj de doloro kaj malĝojo, li diris antaŭ la liturgio, reliefigas multajn kaŝitajn problemojn. En la ĵurnalo hodiaŭ estas fotografio, kiu kortuŝas. Multaj senhejmuloj de iu urbo kuŝas en parkejo sub sanitara kontrolo. Estas multaj senhejmuloj hodiaŭ. Ni petu al Sankta Tereza de Kalkuto reveki en ni la senton de proksimiĝo al multaj personoj, kiuj en la socio dum la normala vivo vivas kaŝitaj kaj kiuj dum krizoj tiel montriĝas. Komentante la hodiaŭajn bibliajn legaĵojn pri Abrahamo, pri la alianco kun Dio, Francisko memorigis, ke ni estas kristanoj, ĉar ni estas elektitaj de Dio, kaj ni ricevis promeson, al kiu ni devas respondi per la fideleco je la interligo. La Sinjoro ĉiam memoris sian interligon. La Sinjoro neniam forgesas, diris la papo. Jes, li forgesas nur en unu kazo, kiam li pardonas la pekojn. Lia lojaleco kun la popolo estas rememoro. Dio elektis Abrahamon por trairi vojon. En tiu elekto estas promeso de espero, kaj tion indikas la fruktodoneco. Abrahamo estos patro de multe da popoloj, li fruktodonos fidon. Lia fido prosperos en bonaj faroj, ĝi estas fruktodona fido. Sed li devas, la tria paŝo, observi la interligon kun Dio. La interligo implicas lojalecon, resti fidela. Kontraŭ tio la pekoj estas ne akcepti la elekton kaj adori idolojn, la aferojn, kiuj ne estas de Dio, ne fidi je la promeso, forgesi la interligon, vivi sen ĝi. La fruktodoneco estas ĝojo, finis la papo. Jen la revelacio, kiun la parolo de Dio hodiaŭ faras al ni pri nia kristana vivo, ke ĝi estu la sama de Abrahamo, konsciaj ke ni estis elektitaj. Pliaj informoj pri papo Francisko. Li decidis, ke la tradicia monkolekto, kiun ĉiujare la Eklezio faras en la tago de la Sankta Vendredo por la kristanaj komunumoj de la Sankta Lando, ĉi-jare okazu la 13-an de septembro, antaŭ la festo de la Gloro de la Kruco. Lia decido ŝuldiĝas al la preventaj aranĝoj por kontraŭbatali la pandemion de koronaviruso, kiuj malebligas la normalan celebron de la ritoj de la Sankta Semajno. La kristanaj komunumoj en la Sankta Lando profitas ĉiujare je la sindona solidareco de la fideluloj el la tuta mondo por daŭrigi sian evangelian ĉeeston, sed ankaŭ por pluteni lernejojn kaj bonfarajn strukturojn favore al ĉiuj civitanoj. Hodiaŭ per reskripto subskribita de la papa ŝtatsekretario kardinalo Pietro Parolin, papo Francisko decidis plilongigi ĝis la 4-a de majo la periodon, dum kiu estas suspendita la justica agado en la ŝtato de la Vatikana Civito. Komence la limdato estis la 3-a de aprilo. Ankoraŭ el Vatikan-urbo la Vatikana Gazetara Salono sciigis pri la infektiĝo je koronaviruso de plia laboranto de la Sankta Seĝo. Temas pri la sepa kazo en Vatikano. La viro, oni aldonas, restas en izoliteco jam de 2 semajnoj, post kiam oni konstatis infektita lian edzinon. Porokaze, diras plie la noto de la Vatikana Gazetara Salono, estas utile klarigi, ke, samkiel en ĉiuj institucioj, la diversaj organoj kaj administrofakoj de la Sankta Seĝo kaj de la Ŝtato de la Vatikana Civito daŭrigas siajn agadojn nur por esencaj, nepraj kaj neprokrasteblaj agadoj, tutcerte alprenante la taŭgajn rimedojn, inter kiuj estas la demalproksima aŭ enhejma laboro, la alternado de deĵortempo kaj ĉio por protekti la sanon de la personaro. Kaj nun aliaj informoj. Ankaŭ ĉi-jare la Papa Konsilio por la Interreligia Dialogo sendis mesaĝon al ĉiuj budhanaj komunumoj en la mondo, okaze de la festo de Vesak, nomata ankaŭ Festo de la Lumo. Estas la 25-a jaro, ke la mesaĝo de bondeziroj ripetiĝas, kaj ĝuste pro ĉi tiu datreveno oni deziras renovigi la ligilojn de amikeco. La centra instigo en la mesaĝo pledas por la progresigo de la kulturo de kompato kaj frateco, por mildigi la suferojn de la homaro kaj de la naturmedio. Vesak estas la plej grava festo por budhanoj. Per ĝi oni solenas la ĉefajn eventojn de la vivo de Budho. Romo nomiĝas Irini, greklingve por paco, la nova eŭropunia taskogrupo kun ĉefsidejo en Romo, kiu ekde hieraŭ kontrolas la aplikon de la malpermeso de Unuiĝintaj Nacioj vendi armilojn al Libio. La ŝipoj de misio Irini restas en la orienta marbordo de Libio, kien alvenas la transportoj de armiloj. Ili ankaŭ donos kontribuon per kolekto de informoj kaj patrolado al la batalo kontraŭ la reto de homvendistoj. Ndĝameno. Por plifortigi la intervenojn kontraŭ la terorisma movado Boko Haram, la ministro pri defendo de Ĉadio anoncis la alsendon de soldatoj al najbaraj Niĝerlando kaj Niĝerio. Branĉo de Boko Haram ĵusdate establiĝis en baseno de Ĉada Lago, ĉe la landlimoj de Ĉadio, Niĝerio, Niĝerlando kaj Kamerunio, plikreskigante la atakojn kontraŭ la lokaj sekurectrupoj. Depost 2015 Boko Haram dividiĝis en du grupojn. Unu pli malgranda, daŭre kunligita kun Al-Kaida, restas en la origina centro en Niĝerio. La alia, ligita al la sin nomanta Islama Ŝtato, estas tiu ĉe la Ĉada Lago kaj ĝiaj insuletoj. En tiu areo la ĝihadaj grupoj profitas je la nesufiĉa ĉeesto de registaraj trupoj. Novjorko. En la nuna tempo kondiĉita de viruso COVID-19 regas la ordono resti hejme, necesa kaj respondeca konduto, kiun oni devas alpreni. Sed, atentigas UNICEF, la fonduso de Unuiĝintaj Nacioj por la Infanaro, en ĉi tiu situacio bedaŭrinde kreskas la riskoj je trouzoj kaj perforto, unue kontraŭ virinoj kaj infanoj. En noto UNICEF avertis, ke centoj da milionoj da infanoj tra la mondo verŝajne alfrontas kreskantajn minacojn kontraŭ sia sekureco kaj bonstato pro la rimedoj alprenitaj kontraŭ la pandemio. Pro tio la fonduso, kune kun sia partnero Alianco por Protekto de Infanoj, publikigis gvidliniojn. Oni rekomendas, ke la protekto de ĉiuj infanoj estu alte konsiderata, kiam oni aplikas la decidojn kontraŭ la koronaviruso. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Carlos Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo. Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laŭdata Jesuo Kristo. El la Pasiono de nia Sinjoro Jesuo Kristo laŭ Sankta Mateo. Depost la 6-a horo fariĝis mallumo sur la tuta lando ĝis la 9-a horo. Kaj ĉirkaŭ la 9-a horo Jesuo ekkriis per laŭta voĉo, dirante: Eli, Eli, lama sabaĥtani? Tio estas: Mia Dio, mia Dio, kial vi forlasis min? Denove kriinte per laŭta voĉo, li ellasis for la spiriton. Bonan Palmodimanĉon 2020, karegaj gefratoj, kaj bonvenon al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana, la 5-an de aprilo. Hodiaŭ matene, kun la meso de la Dimanĉo de la Palmoj, Papo Francisko malfermis la Sanktan Semajnon kun la invito turni la rigardon al la kruco. Francisko celebris la meson ĉe la altaro de la katedro en la Baziliko de Sankta Petro, nekutima vido kompare kun la ĝoja etoso de la pasintaj jaroj. La fideluloj ne ĉeestis fizike, sed pere de la amaskomunikiloj. La liturgiaj kunlaborantoj de la papo estis malmultaj. La ornamaĵoj estis nur branĉoj de palmoj kaj olivarboj. Sed malgraŭ la nekutima scenejo, la vortoj de Francisko flugis al la mondo samtempe pere de la televidaj elsendoj kaj retejoj, kaj ili lasis signon, signo de espero kaj kuraĝigo, ĉar estas Kristo je la flanko de la suferanta homaro. Kristo igis sin servanto pro amo, ĝis la plej humiliga morto, la kruco, kaj tial li venkis malbonon kaj la morton mem, substrekis la papo. Kion ni povas fari antaŭ Dio, kiu servis nin ĝis senti perfidon kaj forlasitecon? demandis Francisko, kiu aldonis: Ni povas ne perfidi tion, pro kiu ni estis kreitaj, ne forlasi tion, kio gravas. Ni estas en la mondo por ami lin kaj la aliajn. La resto pasas, tio ĉi restas. La tragedio, kiun ni travivas, instigas nin serioze prikonsideri tion, kio vere gravas, remalkovri, ke la vivo neniel utilas, se ĝi ne utilas por servi aliajn. Ĉar la vivon oni mezuras laŭ la amo. Do, dum ĉi tiuj sanktaj tagoj hejme, ni staru fronte al la kruco, mezuro de la amo de Dio al ni. Fronte al Dio, kiu servas nin ĝis fordoni sian vivon, ni petu la gracon vivi por servi. La papo alparolis aparte la gejunulojn. En la Palmodimanĉo fakte okazas ekde 1986, laŭ iniciato de Sankta Johano Paŭlo la Dua, la Monda Junulara Tago, ĉi-jare solenata je dioceza nivelo. Rigardu la verajn heroojn, kiuj aperas en la nunaj tagoj, diris Francisko. Ili ne estas tiuj, kiuj havas famon, monon kaj sukceson, sed tiuj, kiuj sin donas por servi la aliajn. Sentu vin vokataj enludigi vian vivon. Ne timu eluzi ĝin por Dio kaj por la aliaj. Vi profitos el tio. Ĉerpante inspiron el la evangelia teksto laŭ Sankta Mateo pri la pasiono, Francisko parolis pri la perfido kaj forlasiteco, kiun trasuferis Jesuo fare de la disĉiplo, kiu vendis lin, kaj de la disĉiplo, kiu malkonfesis lin. Jesuo estis perfidita de la homoj, kiuj unue gloris kaj poste kriis: "Krucumu lin!" Li estis perfidita de la religia institucio, kiu maljuste kondamnis lin, kaj de la politika institucio, kiu lavis siajn manojn. Sekve, la papo levis ĉi tiun inviton: Ni rigardu interne de ni. Se ni estas sinceraj, ni vidos niajn malfidelecojn. Kiom da malveraĵoj kaj hipokritecoj, kiom da bonaj intencoj perfiditaj, kiom da rompitaj promesoj, kiom da bonaj intencoj forlasitaj. La Sinjoro konas nian koron pli bone ol ni. Kristo resanigis nin, substrekis Francisko, surprenante niajn malfidelecojn, forigante el ni niajn perfidojn, tiel ke, anstataŭ ol perdi kuraĝon pro la timo ne sukcesi, ni povas levi la rigardon al la kruco, ricevi la brakumon de Jesuo kaj diri: "Mia malfideleco estas tie, vi prenis ĝin, Jesuo, vi malfermas viajn brakojn, vi servas min per via amo, daŭre subtenas min, kaj tial mi antaŭen iras." Ni ne estas solaj. Jesuo spertis kompletan forlasitecon por esti komplete solidareca kun ni. Tial, konkludis Francisko, la Patro, kiu subtenis Jesuon dum la pasiono, kuraĝigas ankaŭ nin servi. Certe, ami, preĝi, pardoni, prizorgi la aliajn en la familio kaj en la socio povas kosti. Tio ĉi povus aspekti krucvojo, sed la vojo de servado estas venka kaj vivodonanta vojo, per kiu ni estas savitaj. Post la meso okazis la trapreĝo de la Anĝeluso. Francisko memorigis, ke en la hodiaŭa Palmodimanĉo estis planita la transdono de la kruco el la gejunuloj de Panamo al tiuj de Lisbono. Ĉi tiu elvokiva gesto, li anoncis, estas prokrastita ĝis la dimanĉo de Kristo la Reĝo, la 22-an de novembro. Antaŭvide al tiu momento, mi instigas vin, gejunuloj, kultivi kaj atesti la esperon, la malavarecon, la solidarecon, kiun ni ĉiuj bezonas dum ĉi tiu malfacila tempo. Morgaŭ, la 6-an de aprilo, li aldonis, soleniĝos la Monda Tago de la Sporto por la Paco kaj Evoluo. Nuntempe, diris Francisko, multaj sportaj eventoj estas ĉesigitaj, sed la plej bonaj fruktoj de sporto daŭre aperas: rezisto, teama spirito, frateco, fari sian plej bonon. Do ni relanĉu la sporton por la paco kaj evoluo. La fina penso de la papo estis dediĉita al la nuntempaj suferantoj. Karegaj, ni ekiru fidoplenaj en la Sankta Semajno. La personoj kaj familioj, kiuj ne povas partopreni en la liturgiaj celebroj, estas invitataj preĝi hejme, helpataj ankaŭ de teknologiaj rimedoj. Ni spirite estu tre proksimaj al la malsanuloj, iliaj familioj kaj al tiuj, kiuj asistas ofereme. Ni preĝu por la mortintoj en la lumo de la paska fido. Karegaj gefratoj, bonan Sanktan Semajnon al vi ĉiuj kaj al viaj karuloj. Nia programo estas finita. Carlos Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, Estu laŭdata Jesuo Kristo. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana en la merkredo de la Sankta Semajno 2020, la 8-an de aprilo. Oni travivu la ritojn de la pasiono kaj morto de Jesuo kiel granda hejma liturgio, kiu en la tagoj de la Paska Tritago konsistos el du gestoj: rigardi la krucon kaj legi la Evangelion. Papo Francisko dum la ĝenerala aŭdienco el la Apostola Biblioteko en Vatikano klarigis ĉi-matene kiel travivi la fortajn momentojn antaŭ Pasko, dum malfacila momento en la historio, kiel ekzemple tiu, kiun ni travivas nuntempe. Ĝi estas periodo, dum kiu leviĝas multaj demandoj, kaj kelkaj el ili koncernas Dion. Francisko vortumis ilin jene: Kion faras Dio antaŭ nia doloro? Kie li estas, kiam ĉio iras malbone? Kial li ne solvas niajn problemojn rapide? La papo deklaris, ke la pasiono de Jesuo helpas nin trovi tiujn respondojn. Ankaŭ la homoj ĉirkaŭ Jesuo sin demandis pri li, ĉu li vere liberigos la homojn el la malamikoj. Jesuo ne korespondis al iliaj esperoj. Ili atendis, diris la papo, potencan kaj triumfantan mesion kun glavo. Male alvenis iu milda kaj korhumila mesio, kiu alvokis al konvertiĝo kaj mizerikordo. Poste, fronte al lia pasiono, ĉiuj forlasis lin, pensante, ke Jesuo ne povas esti la mesio. Kaj Francisko aldonis: Se ni daŭrigas la legadon de la historio pri la pasiono, ni konstatas surprizan fakton. Kiam Jesuo mortas, la romia centestro, nekredanto, ne judo sed pagano, kiu vidis lin suferi sur la kruco, kiu aŭskultis lin pardoni ĉiujn, kiu tuŝis lian amon senmezuran, diris: Vere ĉi tiu viro estis la Filo de Dio. La centestro diris la malon ol tio, kion diris la aliaj. Kiu do estas la vera vizaĝo de Dio? Dio estas malsama ol ni, kaj por konatigi sin li venis renkonten al ni, kaj ĝuste dum Pasko li malkaŝis sin komplete sur la kruco. Tie ni eklernas la trajtojn de la vizaĝo de Dio. Ni ne forgesu, fratoj kaj fratinoj, ke la kruco estas la katedro de Dio. Estos por ni bone rigardi la krucon en silento kaj vidi, kiu estas nia Sinjoro. Tiu, kiu ne aldirektas la fingron kontraŭ iu, sed kiu malfermas la brakojn al ĉiuj, ankaŭ al tiuj, kiuj krucumas lin. Li ne subtretas nin per sia gloro, sed lasas, ke oni senigu lin el ĉio por ni. Li ne amas nin per vortoj, sed donas al ni vivon en silento. Do, rimarkis Francisko, por ke ni liberiĝu el la antaŭjuĝoj pri Dio, ni rigardu la krucon, kaj plie ni malfermu la evangelion. Dum la nunaj tagoj en kvaranteno kaj enfermitaj en la hejmoj, ni prenu la krucon kaj ni rigardu ĝin, ni malfermu la evangelion. Ĝi estos por ni, ni diru, granda hejma liturgio, ĉar ni ne povas iri al preĝejo hodiaŭ. Rigardi la krucon por kompreni kaj poste malfermi la evangelion, en kiu ni legas, ke kiam la homoj volus proklami lin reĝo, aŭ kiam la diabloj volus malkaŝi lian diecon, Jesuo ne volis. Kial? Ĉar Jesuo ne volas esti miskomprenata. Li ne volas, ke la homoj konfuzu la veran Dion, kiu estas humila amo, kun falsa dio, mondumeca dio, kiu faras spektaklon kaj altrudas sin perforte. En la eldiro de la centestro aperas la vera identeco de Jesuo. En tiu momento oni konstatas, ke Dio estas ĉiopova en la amo kaj ne alimaniere. La naturo de Dio estas amo, sed multaj povus diri, ke ne utilas por ili Dio tiom malforta. Sed, substrekis la papo, la povo de ĉi tiu mondo pasas, dum la amo restas. La amo de Dio resanigis nian pekon dum Pasko per sia pardono. Tiu amo igis la morton trapasejo al la vivo, ŝanĝis nian timon en konfidon, nian angoron en esperon. La Pasko diras al ni, ke Dio povas igi ĉion bona, ke kun li ni povas vere fidi, ke ĉio iros bone. Kaj tio ne estas iluzio, ĉar la morto kaj resurekto de Jesuo ne estas iluzio. Ĝi estas vero. Jen kial en la mateno de Pasko oni diras al ni: ne timu. Kiel Jesuo ŝanĝis la historion, fariĝante proksima al ni, kaj per sia morto li venkis la morton, tiel ankaŭ ni povas ŝanĝi nian vivhistorion, alproksimiĝante al li. La invito estas lasi, ke la kruco rigardu nin. Ni komprenos, ke ni ne estas solaj, sed amataj, ĉar la Sinjoro ne forlasas nin, nek forgesas nin. Kun ĉi tiu penso, Francisko finis la ĝeneralan aŭdiencon, bondezirante al ĉiuj bonajn Sanktan Semajnon kaj Sanktan Paskon. Pliaj informoj pri Papo Francisko. Ĉi-frumatene, antaŭ la aŭdienco, dum la meso en Domo Sankta Marta, Papo Francisko, komentante la hodiaŭan biblian legaĵon, Evangelio laŭ Sankta Mateo, ĉapitro 26, versoj 14 ĝis 25, pri la perfido de Judaso, preĝis al la Sinjoro, por ke li tuŝu la korojn de tiuj, kiuj ekspluatas la bezonantojn dum la nuna krizo kaŭzita de la pandemio de koronaviruso. Hodiaŭ, li diris komence de la liturgio, ni preĝu por la homoj, kiuj dum ĉi tiu pandemia tempo komercas per la senhavuloj. Ili utiligas la bezonojn de la aliaj kaj vendas ilin. Mafiuloj, uzuristoj kaj multaj aliaj. Ke la Sinjoro tuŝu iliajn korojn kaj konvertu ilin. Dum la lastatempa aŭdienco kun kardinalo Luis Francisco Ladaria Ferrer, prefekto de la Kongregacio por la Doktrino de la Kredo, Papo Francisko starigis novan studkomisionon pri la diakoneco de la virinoj. Li nomumis prezidanto de la komisiono kardinalon Giuseppe Petrocchi, ĉefepiskopo de L'Aquila, Italio. Kune kun la prezidanto estas 10, el ili kvin virinoj, la membroj de la komisiono, al kiuj aldoniĝas la sekretario, pastro Denis Dupont-Fauville, oficisto de la Kongregacio por la Doktrino de la Kredo. La nuntempa pandemio igis, ke ankaŭ la papaj celebroj okazu laŭ pli simpla kaj esenca maniero dum Pasko. Morgaŭ, Sankta Ĵaŭdo, la papo ne ĉefcelebros la krisman meson. La meso de la vespermanĝo de la Sinjoro, kiu memorigas la starigon de la Eŭkaristio, okazos morgaŭ posttagmeze ĉe la altaro de la katedro en la Vatikana Baziliko, sen la tradicia piedolavado, kies neokazigo ĉiuokaze estas antaŭvidita. Ĉi tiuj kaj la aliaj celebroj de la Sankta Semajno okazos sen la ĉeesto de la fideluloj. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Bonan Sanktan Semajnon al vi ĉiuj. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, Estu laŭdata Jesuo Kristo. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana en la Sankta Ĵaŭdo 2020, la 9-an de aprilo. Kulmino kaj centro de la kristana vivo estas la Pasko, kiun ĉi-jare oni travivos dolore, ĉar en multaj landoj de la mondo la liturgioj en la preĝejoj okazos sen la ĉeesto de la fideluloj. Ili povus travivi la hejman liturgion, kiu konsistas el du faroj: rigardi la krucon kaj legi la Evangelion, kiel memorigis papo Francisko hieraŭ dum la ĝenerala aŭdienco. El la Pasko fontas ĉiuj aliaj celebroj de la liturgia jaro. Ĝi havas siajn radikojn en la hebrea Pasko, kiu memorsolenas la transiron el la egipta sklaveco al la liberigo farita de Dio por sia popolo. La Paska tritago, kiu komenciĝis hodiaŭ posttagmeze kun la meso de la vespermanĝo de la Sinjoro, finiĝos kun la vesperaj preĝoj de venonta dimanĉo, kaj oni povas ĝin travivi kiel kompletan vojaĝon. Ĝi kulminas en la Nokto de la Noktoj inter sabato kaj dimanĉo, memorige pri la nokto, kiam Kristo detruis la morton kaj el la inferoj li leviĝis venkanta. La hodiaŭa meso de la vespermanĝo de la Sinjoro memorigas la lastan vespermanĝon de Jesuo kun la apostoloj. Ĝi antaŭbildigas per la paska bankedo la oferon de Jesuo sur la kruco kaj la starigon de la Eŭkaristio. Por ke la apostoloj komprenu la amon, kiu animas lin, Jesuo lavis iliajn piedojn, proponante ankoraŭfoje la ekzemplon de agado, kiun la apostoloj devos plenumi, forta instigo al servado. Ĉi-jare la gesto de la piedolavado, jam ne deviga, estis preterlasita laŭ la dekreto de la Kongregacio por la Dia Kulto. La Sankta Vendredo memorigas la morton de Jesuo. En la preĝejoj de la tuta mondo ne okazas eŭkaristiaj celebroj, sed liturgia ago. Centra en la morgaŭa tago estas la celebro de la Pasiono de la Sinjoro kun adoro de la kruco, kvankam ĉi-jare la kison donos nur la celebranto. Ankoraŭ ĉi-jare la krucvojo aŭ Golgota-vojo, tradicie gvidata de la papo en la vespero de la Sankta Vendredo ĉe la roma amfiteatro Koloseo, okazos en Placo Sankta Petro en Vatikano. La Sankta Sabato estas la tago de la granda silento ĝis la Paska maldormo. Oni nomas ĝin la horo de la patrino, ĉar Maria atendis precize silenta, dum ŝi vidis sian filon ŝiritan kaj alnajlitan al la kruco. Silento, kiun interrompos la patrino de ĉiuj maldormoj, kiel ĝin difinis Sankta Aŭgusteno. La liturgio de la Paska maldormo konsistas el kvar partoj: la liturgio de la fajro, de la parolo kaj de la bapto kaj Eŭkaristio. Ĉi-jare por la liturgio de la bapto okazos nur la renovigo de la baptaj promesoj sen novaj baptoj. Kun la venontdimanĉa Pasko komenciĝos la paska tempo, kiu daŭros dum 50 tagoj ĝis Pentekosto. Ili estas la liturgiaj tagoj, kiuj videbligas la ĝojon de la resurekto. La ĝojo, kiun oni spertas, kiam oni ricevas la promeson kaj la certecon, ke la lasta vorto ne apartenas al la morto, kaj ke la paska kandelego, ankaŭ en la mallumo de la nuna pandemio ĉirkaŭ la mondo, daŭre brilas. La kondiĉoj, en kiuj oni celebras la nunan Paskon, ne estas senprecedecaj. Papoj kaj episkopoj dum la jarcentoj subtenis la izoladon en hejmoj kaj la fermon de religiaj domoj por eviti kontaĝojn. Ekzemple, dum la epidemio de pesto en la jaro 1656, papo Aleksandro la Sepa agis tre insiste en Romo por limigi la kontaĝojn, kiuj je la fino de la epidemio postlasis 1 milionon da mortintoj en la tuta itala duoninsulo. En la antaŭa jarcento, en la jaro 1576, la norditalia urbo Milano estis trafita de pesto. La guberniestro de la urbo enkondukis striktajn limigojn por la pilgrimadoj. Kardinalo Carlo Borromeo, la sankta ĉefepiskopo de tiu diocezo, petis la pastrojn asisti la malsanulojn, kaj li mem faris la samon. Papo Francisko ricevis hieraŭ telefonan vokon de la israela prezidanto Reuven Rivlin por la interŝanĝo de bondeziroj okaze de la hebrea Pasko. Siaflanke Rivlin diris, ke li dankas la papon pro lia grava mesaĝo kaj subteno kontraŭ antisemitismo, esperante, ke ĝi daŭros dum ĉi tiu tempo de pandemio, kiam okazis kresko de maltoleremo. Dankon al la ĉinoj pro la elsendo el Ĉinio de helpiloj kontraŭ la epidemio. La direktoro de la Gazetara Salono de la Sankta Seĝo, Matteo Bruni, ĝin esprimis hodiaŭ. En la lastaj tagoj el Ĉinio, oni legas en lia komuniko, precipe pere de la Societo de la Ruĝa Kruco kaj de la bonfara fondaĵo Hebei Jinde, la donacon de sanitaraj rimedoj ricevis la Vatikana Apoteko kiel esprimon de solidareco de la ĉina popolo kaj de la katolikaj komunumoj kun tiuj, kiuj helpas la homojn trafitajn de viruso COVID-19 kaj aktivas por la prevento de la daŭranta epidemio. La Sankta Seĝo, finis Bruni, ŝatas la malavaran geston kaj esprimas dankemon al la episkopoj, al la katolikaj fideluloj, al la institucioj kaj al ĉiuj aliaj ĉinaj civitanoj pro ĉi tiu humaneca iniciato, certigante al ili la estimon kaj preĝojn de la Sankta Patro. Informa agentejo Fides anoncis en la lastaj tagoj, ke la helpiloj pere de la Vatikana Apoteko estis transdonitaj al diversaj sanitaraj institucioj kaj asistocentroj tra la tuta Italio. La unua sendaĵo de medicinaj rimedoj sendita danke al monkolektoj ĉe ĉinaj katolikoj atingis Italion antaŭ 2 semajnoj. Tiuokaze la ekipaĵojn disdonis la Caritat-agado de diocezo Milano en la loka regiono, kie plej vastas la pandemio en Italio. Karegaj gefratoj, fine de la elsendo ni deziras sendi niajn kondolencojn al la itala samideano esperantisto Gianni Conti de Cormano, Milano, Italio. Hieraŭ je tagmezo forpasis post longa malsano lia edzino Mariolina Bertorelle. Gianni Conti estas pli multe konata, ĉar dum jaroj li estis aranĝanto de la famaj Esperanto-paneloj en Placo Sankta Petro en Vatikano okaze de Kristnasko kaj Pasko. Sincerajn kondolencojn al li kaj ni levas la inviton al ĉiuj preĝi por la animo de lia edzino Mariolina Bertorelle. Karegaj gefratoj, finiĝas ĉi tiu elsendo en Esperanto en la Sankta Ĵaŭdo 2020. Ĝis reaŭdo venontan dimanĉon, ni prezentos la paskan mesaĝon de Papo Francisko. Ĉion bonan al vi kaj al viaj karuloj. Bonan daŭrigon de la Paska tritago. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laŭdata Jesuo Kristo. Feliĉan Paskon en Kristo resurektinta, karegaj gefratoj. La anonco pri la malvenko de la morto estis renovigita dum la solena meso de ĉi tiu Pasko 2020, la 12-an de aprilo, kiun la mondo neniam forgesos. Ĉi-matene, por la meso de Papo Francisko, en placo Sankta Petro ne ĉeestis la fideluloj, oni restas enfermitaj hejme, ĉar estas la tempo de la granda pandemio. Tamen multegaj spirite ĉeestis tie, ĉirkaŭ Francisko, en la baziliko, dank' al la amaskomunikiloj. Post la sankta meso Francisko levis sian paskan mesaĝon, eldiritan por la unua fojo en la historio ĉe la kradpordetoj de la ĉefaltaro en la Vatikana Baziliko, fronte al la tombo de Petro Apostolo. Kaj kvankam ĝi ne havis la reeĥon kaj vidan efikon de la placo kun fideluloj, lia mesaĝo, spektita tutmonde, forte atingis ĉiun angulon de la planedo, hodiaŭ subpremata de la pandemio. La papo petis forigi el ĉiu tempo kaj el ĉiuj epokoj vortojn kiel indiferenteco, egoismo, divido kaj forgeso, ĉesigi la konfliktojn per tutmonda batalhalto, malfortigi la internaciajn sankciojn por la malkresko, se ne eĉ nuligo, de la ŝuldaroj, por ke ĉiu ŝtato povu alfronti la nunan krizon kaj kuraci siajn civitanojn. La lia ne estis simpla deziro nek magia formulo, sed temis pri la certeco de amo, kiu venkas la morton, de la bono, kiu triumfas super malbono, kaj kiu estas ekskluziva karakterizo de la potenco de Dio. Kaj ĝuste tiun liberigan potencon, kune kun la kontaĝo de la espero, li preĝe alvokis super la homaro, vundita kaj afliktita de viruso. La unua penso de la papo denove estis por la malsanuloj, la forpasintoj kaj iliaj familioj, por la pli vundeblaj kiel la maljunuloj, por tiuj, kiuj vivas en flegejoj, kazernoj, malliberejoj. Por multaj ĝi estas Pasko de soleco, travivita meze de funebrado kaj la multaj malfacilaĵoj, kiujn kaŭzas la pandemio, ekde fizika sufero ĝis ekonomiaj problemoj. Ĉi tiu malsano ne nur senigis nin de la amemoj, sed ankaŭ de la ebleco persone ĉerpi la konsolon, kiu elfluas el la sakramentoj. En multaj landoj ne eblis aliri ilin, sed la Sinjoro ne lasis nin solaj. Restante unuigitaj en preĝado, ni certas, ke li metis sian manon sur nin, redirante al ni: "Ne timu." Francisko alvokis la resurekton de Kristo sur kuracistoj kaj flegistoj, ĉiutagaj herooj, atestantoj de zorgado kaj amo ĝis la ofero de la vivo, sur la policanoj kaj tiuj, kiuj laboras por certigi la necesajn esencajn servojn, sur tiuj, kiuj perdis sian laboron, kaj sur tiuj, kiuj havas politikajn respondecojn, por ke ili ĉiumaniere klopodu por permesi al ĉiuj havi dignan vivon. Estu forigita, diris Francisko, la indiferenteco pri la plej malfortaj kaj tiuj, kiuj loĝas en la periferioj de la mondo. La papo insiste petis por tiuj fratoj kaj fratinoj la eblecon de taŭga asistado. Pro la cirkonstancoj oni ankaŭ malfortigu la internaciajn sankciojn, daŭrigis Francisko, kiuj malebligas al la celataj landoj doni taŭgan subtenon al la civitanoj, kaj oni ebligu al ĉiuj ŝtatoj, aparte al tiuj pli malriĉaj, alfronti la nunajn pli grandajn bezonojn malkreskigante, se ne nuligante, la ŝuldon, kiu pezas sur iliaj bilancoj. Sekve, ne indiferenteco, sed unueco, ne egoismo, sed solidareco, ĉar la defio, kiun ni alfrontas, trafas ĉiujn sendistinge. Ĝuste en la nomo de solidareco la papo invitis la Eŭropan Union venki malnovajn kaj novajn rivalecojn kaj reciproke subteni unuj la aliajn. La nekontrolata disvastiĝo de viruso COVID-19, kiu ne konas limojn, instigis Franciskon denove peti tutmondan kaj tujan batalhalton, komencante de Sirio, sangigita de 9 jaroj da milito, poste Jemeno, Irako, Libano, Ukrainio kaj multaj lokoj en Afriko trairataj de furioza terorismo, sen forgesi la teruran konflikton, kiu disigas israelanojn kaj palestinanojn. Ke Kristo, nia paco, prilumu tiujn, kiuj havas respondecojn pri la konfliktoj, alvokis la papo, por ke ili povu havi la kuraĝon aliĝi al la batalhalto. La nuna ne estas tempo por la daŭra konstruo kaj komercado de armiloj, elspezante grandajn monsumojn, kiujn oni devas uzi por resanigi la homojn kaj savi la vivojn. Do, forigi la dividojn, sed ankaŭ la forgeson, ĉar la risko en situacio kiel la nuna, rimarkis papo Bergoglio, estas forgesi multajn aliajn krizojn, kiuj kuntrenas la suferojn de multaj rifuĝintoj, senhejmuloj, malsatantoj. Li menciis la humanecajn krizojn en Azio kaj Afriko, kaj en la mediteranea areo kaj Latinameriko. Ke la Sinjoro de la Vivo, preĝis Francisko, protektu la multajn migrantojn kaj rifuĝintojn, multaj el ili infanoj, kiuj vivas en neelteneblaj kondiĉoj, precipe en Libio kaj ĉe la limo inter Greklando kaj Turkio. Mi ne volas forgesi insulon Lesbo. Ke li ebligu al Venezuelo atingi konkretajn kaj tujajn solvojn, kiuj realigu internaciajn helpojn al la loĝantaro. Indiferenteco, egoismo, divido, forgeso, finis Francisko, estas vortoj, kiuj ŝajne unuarangas, kiam ni ne lasas, ke la Sinjoro Jesuo venku en nia koro kaj en nia vivo. Li, kiu jam venkis la morton, malfermante la vojon al eterna savo, dispelu la mallumon de nia kompatinda homaro kaj enkonduku nin al sia glora tago, kiu ne konas subiron. Kun ĉi tiuj meditoj mi volas deziri al vi ĉiuj feliĉan Paskon. Sekvis la beno de papo Francisko al Romo kaj al la mondo. Karegaj gefratoj, la Esperanto-redakcio de Radio Vatikana denove deziras al vi kaj al viaj karuloj feliĉan Paskon en Kristo resurektinta, kaj ni levas specialan penson al tiuj el vi, kiuj travivas suferon pro la nuna pandemio aŭ ankaŭ pro personaj problemoj. Nia programo estas finita. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, Estu laŭdata Jesuo Kristo. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana de merkredo la 15-an de aprilo 2020. Feliĉaj estas la pacigantoj, ĉar filoj de Dio ili estos nomataj. Al la sepa beatproklamo, Evangelio laŭ Sankta Mateo, 5-a ĉapitro, versiklo 9, papo Francisko dediĉis sian paŝtistan instruon de la merkreda ĝenerala aŭdienco, kiu ankoraŭfoje okazis ĉi-matene en la biblioteko de la Apostola Palaco. Ĝi estas la plej aktiva kaj kreiva beatproklamo, li diris, tuj notante, ke por vere kompreni ĝin, oni devas klarigi, kion signifas paco, vorto ofte miskomprenata aŭ banaligita. Du estas la ideoj pri paco. La unua en la Biblio estas indikita per la vorto ŝalom, kaj ĝi esprimas abundon, prosperon, bonstaton. La alia signifo, kiun oni donas al la vorto paco, estas ia interna trankvilo. Paco kiel trankvilo, harmonio, interna ekvilibro. Ĉi tiu dua signifo, komentis Francisko, estas nekompleta kaj neabsoluta, ĉar la maltrankvilo en la vivo povas koincidi kun grava momento de kresko. Multfoje la Sinjoro mem semas en ni maltrankvilon por iri renkonten al li, por trovi lin. Ĉi-sence ĝi estas grava momento de kresko, dum la interna trankvilo povus korespondi al manipulita konscienco kaj ne al aŭtentika spirita elaĉeto. Multfoje la Sinjoro devas esti signo de kontraŭdiro, skuante niajn falsajn sekurecojn por konduki nin al la savo. Jesuo diras, ke li donas sian pacon ne kiel la mondo donas. Evangelio laŭ Sankta Johano, 14-a ĉapitro, versiklo 27. Kaj la papo sin demandis: Kiel la mondo donas pacon? Kaj, kun aludo al la multaj konfliktoj, li aldonis: Kutime oni atingas la pacon aŭ post la venko de unu el la partioj aŭ per traktato, sed oni devas konstati, ke la historio estas plena je pacaj traktatoj malkonfirmitaj de pliaj militoj, aŭ per transformo de la militoj mem laŭ batalmaniero aŭ en nova loko. Ankaŭ en nia epoko oni batalas militon popece en multnombraj lokoj kaj manieroj. Ni devus almenaŭ suspekti, ke en la kunteksto de tutmondiĝo, konsistanta ĉefe el ekonomiaj aŭ financaj interesoj, la paco de kelkaj korespondas al la milito de aliaj, kaj ĝi ne estas la paco de Kristo. En sia letero al la Efezanoj, Paŭlo Apostolo klarigas, ke Jesuo alportas pacon nuligante malamikecon kaj repacigante. Li faras tion fordonante sian vivon sur la kruco. Jen do la pacigantoj, tiu beatproklamo estas la plej aktiva, eksplicite aganta, ĝi implicas iniciatemon kaj aktivecon. La amo, laŭ sia naturo, daŭrigis la papo, estas kreiva kaj serĉas repaciĝon ĉiukoste. Estas vokataj filoj de Dio tiuj, kiuj lernis la arton de paco kaj praktikas ĝin. Ili scias, ke ne ekzistas repaciĝo sen la donaco de sia vivo, kaj ke la pacon oni devas ĉiam serĉi, ĉiam kaj ĉiuokaze. Fari tion signifas agi kiel filoj de Dio pere de lia graco. La papo diris, ke sekve la vera interna ekvilibro fontas el la paco alportita de Kristo, kapabla generi novan homaron, kiun personigis senfina aro da sanktuloj kaj sanktulinoj. Ili estis inventemaj, kreivaj, ili elpensis ĉiufoje novajn manierojn ami. En ĉi tia vivo, finis Francisko, kuŝas la vera feliĉo. Feliĉaj estas tiuj, kiuj iras laŭ ĉi tiu vojo. Dum la plurlingvaj salutoj, sin adresante al la pollingvaj fideluloj, la papo memorigis, ke venontdimanĉe oni celebros la dimanĉon de la Dia Mizerikordo. Konfidoplenaj, diris Francisko, ni preĝu al la kompatema Jesuo por la Eklezio kaj por la tuta homaro, precipe por tiuj, kiuj suferas dum la nuna malfacila tempo, ke la resurektinta Kristo revigligu en ni la esperon kaj la spiriton de la kredo. Pliaj informoj pri papo Francisko. Ĉi-matene, dum la meso en Domo Sankta Marta, li preĝis al la Sinjoro, por ke li estu proksima al la maljunuloj nuntempe izolitaj aŭ en ripozdomoj. Ili timas, li diris, morti solaj. Ili perceptas ĉi tiun pandemion kiel agresan aferon por si. Ili estas niaj radikoj, nia historio. Ili donis al ni la kredon, la tradicion, la senton de aparteno al patrujo. Ni preĝu por ili, por ke la Sinjoro estu proksima al ili nun. Per telefona voko al kardinalo Timothy Dolan, ĉefepiskopo de Novjorko, Francisko esprimis sian proksimiĝon al la malsanuloj je koronaviruso kaj sian zorgadon pro la kresko de la pandemio en Usono, la lando plej multe trafita de ĝi, kaj aparte en Novjorko. En komuniko, kardinalo Dolan aldonis, ke la papo preĝas por la malsanuloj, la kuracistoj, la flegistoj kaj ĉiuj sanitaruloj, sed ankaŭ por la civilaj aŭtoritatuloj, la pastroj, gereligiuloj kaj laikoj. Siaflanke, la ĉefepiskopo dankis la papon pro lia amema gesto, certigante la preĝojn de la homoj de Novjorko por li kaj por lia servado. Kaj nun aliaj informoj. Vatikanurbo. Giuseppe Schlitzer estas la nova direktoro de la Aŭtoritato por la Financa Informado de la Sankta Seĝo. Ĝi estas la institucio starigita en 2010 de Benedikto la XVI kaj plifirmigita de Francisko en 2013 por la batalo kontraŭ monreciklado kaj financado de terorismo. Kundividante la ĝojon de la festo kun tiuj, kiuj estas proksimaj, kaj kun tiuj malproksimaj, ni aliĝu al la klopodoj, kiuj volas firmigi en la socio la konstantajn moralajn valorojn, por helpi tiujn, kiuj suferas maljustecon, estas persekutataj aŭ minacataj de la disvastiĝo de koronavirusa infekto. Mi deziras al vi spiritan kaj fizikan forton kaj la helpon de Dio. La patriarko de Moskvo, Kiril, tion skribis en mesaĝo al la papo kaj al la gvidantoj de la neortodoksaj eklezioj, por havigi sian bondeziron de Pasko, kiun la ortodoksuloj celebros venontan dimanĉon. Parizo. Hodiaŭ estas la unua datreveno de la vasta brulego, kiu detruis la katedralon de Notre-Dame. En sia porokaza mesaĝo, la ĉefepiskopo de Parizo, monsinjoro Michel Aupetit, levis la inviton alceli la paŝojn al ŝi, la bela sinjorino el ŝtono, por remalkovri la sencon de la urbo, por scii, ke ni ne estas izolitaj, sed popolo vokita al kunuleco. La katedralo por la 21-a jarcento estos tia, kia ĝi ĉiam estis, pro kio oni konstruis ĝin, por laŭdo al Dio kaj savo de la homoj. Ke ĝi restu fidela al tio, kio ĝi estas, aŭ ĝi perdos sian animon. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laŭdata Jesuo Kristo. Ĵaŭdon la 16-an de aprilo 2020. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana. Okaze de la ĉi-matena meso en Domo Sankta Marta, papo Francisko dankis la apotekistojn, kiuj laboras en ĉi tiu tempo karakterizita de la pandemio por helpi malsanulojn. Oni riproĉis min, diris la papo, ĉar mi forgesis danki grupon de personoj, kiuj ankaŭ laboras. Mi dankis la kuracistojn, la flegistojn, la volontulojn, sed vi forgesis la apotekistojn. Ankaŭ ili penas por helpi la malsanulojn eliri el la malsano. Ni preĝu por ili. La posta prediko de papo Francisko deiris el la hodiaŭa Evangelio laŭ Sankta Luko, ĉapitro 24, versikloj 35 ĝis 48. La resurektinta Jesuo aperas al la disĉiploj, kiuj, konfuzitaj kaj timoplenaj, kredis, ke ili vidas fantomon. Kaj Jesuo malfermas ilian menson por kompreni la Sanktajn Skribojn. Kaj ili ankoraŭ ne kredis pro ĝojo. Esti plena je ĝojo, komentis la papo, estas la plej alta sperto de konsolo. Ĝi estas la pleneco de la ĉeesto de la Sinjoro, frukto de la Sankta Spirito. Ĝi estas graco. La apostola instigo de papo Paŭlo la VI, Evangelii Nuntiandi, parolas pri ĝojoplenaj evangelizantoj. La granda forto, kiun ni havas por prediki la Evangelion kaj por progresi kiel atestantoj de la vivo, konkludis Francisko, estas la ĝojo de la Sinjoro, kiu estas frukto de la Sankta Spirito. Venontan dimanĉon, la 19-an de aprilo, Papo Francisko celebros meson kun posta trapreĝo de la Regina Caeli en la preĝejo de la Sankta Spirito, kiu staras kelkajn metrojn el Placo Sankta Petro kaj kiu estas la roma pilgrimloko dediĉita al la spiritualeco de la Dia Miserikordo. La koncerna liturgia celebro estis starigita antaŭ precize 20 jaroj de Sankta Johano Paŭlo la Dua, kiel petis Jesuo al Sankta Faŭstina Kowalska dum unu el ŝiaj mistikaj vizioj. Sub la insigno de sobreco kaj dankemo al la Sinjoro. Tiel Benedikto la XVI pasigis hodiaŭ sian 93-an naskiĝtagon en monaĥejo Mater Ecclesiae en Vatikano. Konforme al la kontraŭkontaĝaj decidoj, la emerita papo ne ricevis vizitojn. Tamen, diris dum intervjuo ĉe Vatican News monsinjoro Georg Gänswein, prefekto de la Papa Domo kaj sekretario de Ratzinger, li ricevis multajn telefonvokojn, inkluzive de tiu de Francisko, retpoŝtajn mesaĝojn kaj leterojn kun bondeziroj. El la donacoj, kiujn Benedikto la XVI ricevis ĉi-matene, estis aparte ŝatata lia multpaĝa biografio, verkita de la germana ĵurnalisto Peter Seewald. Ĝi aperos la 4-an de majo. Seewald, konfidis monsinjoro Gänswein, intencis prezenti ĝin persone al la emerita papo. Bedaŭrinde la pandemio malebligis tion. La emerita papo estas konstante informita pri la evoluo de la pandemio kaj ĉiutage li preĝas por la malsanuloj kaj tiuj, kiuj suferas pro la viruso. Li estis aparte impresita, konfidis lia sekretario, de la multaj pastroj, kuracistoj kaj flegistoj, kiuj mortis, precipe en norda Italio, dum ili plenumis sian servon por la pacientoj. Benedikto la XVI partoprenas en tiu doloro. Li sekvas zorganta, sed daŭre esperoplena la situacion. La koronavirusa pandemio kaŭzis senprecedencan kreskon de la tempo, kiun neplenaĝuloj pasigas fronte al komputilo. Ne ĉiuj infanoj tamen havas la konojn, kapablojn kaj rimedojn necesajn por esti sekuraj en la interreto, kaj ili do fariĝas pli elmetitaj je delogado, ĉar la retaj predistoj klopodas ekspluati la pandemion por siaj ficeloj. Pro tio UNICEF, la fonduso de Unuiĝintaj Nacioj por la Infanaro, sendis teknikan noton al registaroj, al teknologiaj industrioj kaj al la mondo de la lernejoj pri ĉi tiuj riskoj. UNICEF specife petas al la registaroj trejni agantojn de sanitaraj, socialaj kaj edukaj servoj pri la efikoj de la pandemia situacio sur la bonstato de la infanoj, al la informadikaj industrioj kaj mastrumantoj de grandaj sociaj retejoj la agentejo petas certigi, ke ili plifortigis sekurecajn rimedojn. Al la gepatroj UNICEF petas la ĝistadigon de komputilaj kontraŭvirusiloj, konservi klaran dialogon kun la gefiloj pri la maniero kaj kun kiuj ili komunikas interrete kaj starigi regulojn pri la uzo de interreto. Londono. La atakoj kontraŭ la rajtoj kaj la sendependeco de la juĝistoj kaj juĝaj sistemoj daŭras en eŭropaj kaj centraziaj landoj, sed la vastaj protestoj estigas esperon. Amnestio Internacia sciigas tion pere de sia raporto 2019 pri Eŭropo, kvina el ses laŭregionaj studoj pri la pasintjara situacio de la homaj rajtoj. Sub premo de popolaj protestoj unuflanke, malfortigo de la sendependeco de la juĝistaro aliflanke, ili estas la du situacioj, kiujn Amnestio konstatas en multaj eŭropaj landoj, kiel Pollando, Hungario, Rumanio aŭ Turkio, kie la juĝistoj, kiuj defendas la sendependecon de la juĝa sistemo, estas atakataj de la registaroj, kiuj klopodas ne respondeci pri sia agado. Krome la raporto parolas pri la malrespekto de la homaj rajtoj ĉe migradoj. La granda zorgado de Amnestio fontas el la krimigo de solidareco, disvastiĝanta en Eŭropo per normoj, kiuj malfaciligas, se ne malebligas, al neregistaraj organizaĵoj la serĉadon kaj asistadon en la maroj. La Eŭrop-Uniaj ŝtatoj, skribas Amnestio, donas unuarangecon al la protekto de landlimoj prefere ol al homaj vivoj. Ĝenevo, Svislando, soleniĝas hodiaŭ la Monda Tago kontraŭ Infanlaboro, rememore pri la eta Iqbal Masih, kiu el sklavo fariĝis aktivulo por la homaj rajtoj. Li estis murdita en Pakistano antaŭ 25 jaroj, apenaŭ 12-jaraĝa, la 16-an de aprilo 1995. Naskita en malriĉega kristana familio en la pakistana Punĝabo, li fariĝis tutmonde grava rolulo de la batalo kontraŭ infanlaboro, kaj lin timis kaj kontraŭstaris la entreprenistoj mastroj kaj komplicaj aŭtoritatuloj. Lia murdo, 25 jarojn poste, restas nepunita. En multaj mondopartoj la batalo kontraŭ infanlaboro ne progresas. Malgraŭ novaj internaciaj kaj naciaj normoj kontraŭ ĝi, oni kalkulkonjektas, ke ankoraŭ hodiaŭ pli ol 150 milionoj da infanoj estas devigataj labori, pli ol 70 milionoj en danĝeraj kondiĉoj kaj preskaŭ 9 milionoj praktike estas sklavoj. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo. Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laŭdata Jesuo Kristo. El la Evangelio laŭ Sankta Johano, ĉapitro 12, versoj 19 ĝis 31. Jesuo diris al Tomaso: Etendu ĉi tien vian fingron kaj rigardu miajn manojn. Etendu vian manon kaj tuŝu mian vunditan bruston. Estu ne plu nekredema, sed kredanta. Tomaso respondis al li: Mia Sinjoro kaj mia Dio. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana de dimanĉo la 19-an de aprilo 2020. En la dimanĉo dediĉita al la Dia Miserikordo, Papo Francisko celebris hodiaŭ matene meson en la preĝejo de la Sankta Spirito in Sassia, kelkajn metrojn el Vatikano, kiun Sankta Johano Paŭlo la Dua dediĉis antaŭ 20 jaroj al la kulto disvastigita de Sankta Faŭstina Kowalska. Unu semajno pasis post Pasko. Jesuo, memorigis la papo, estis meze de la disĉiploj kaj atendis Tomason, la forestantan disĉiplon, kun fidela kaj pacienca mizerikordo. Dum la nuna elprovo, ankaŭ ni, kiel Tomaso, per niaj timoj kaj niaj duboj konstatas nin malfortegaj. Ni bezonas la Sinjoron, kaj kun li ni remalkovras nin altvaloraj en niaj malfortecoj. La Sinjoro, klarigis Francisko, volas, ke ni vidu lin ne kiel mastro, kun kiu ni devas kvitigi kontojn, sed kiel nia Patro, kiu ĉiam nin restarigas. Kompatema Patro, kiu ne forlasas tiujn, kiuj restas malantaŭe. Nu, daŭrigis la papo, dum ni pripensas malrapidan kaj penigan rekomencon post la pandemio, la risko estas forgesi tiujn, kiuj restas malantaŭe, ke ni estu trafitaj de des pli malbona viruso, tiu de la indiferenta egoismo. Ĝi transdoniĝas el la ideo, ke la vivo pliboniĝas, ke ĉio iros bone, se ĉio iras pli bone por mi. De ĉi tiu ideo oni atingas la selektadon de la homoj, la forapartigon de la malriĉuloj, foroferi en nome de progreso tiujn, kiuj restas malantaŭe. Tamen ĉi tiu pandemio, daŭrigis la papo, memorigas al ni, ke ne ekzistas diferencoj nek limoj inter tiuj, kiuj suferas. Ni ĉiuj estas malfortegaj, ĉiuj egalaj, ĉiuj altvaloraj. Tio, kio okazas, skuas nin de interne. Estas tempo forigi malegalecojn, solvi la maljustecon, kiu minacas elradike la sanon de la tuta homaro. Post la resurekto de Jesuo, nur unu restis malantaŭe, kaj la aliaj atendis lin. Hodiaŭ ŝajnas, komentis Francisko, ke okazas la malo. Malgranda parto de la homaro antaŭen iris, dum la plimulto restis malantaŭe, kaj ĉiu povus diri: ili estas komplikaj problemoj, ne estas mia devo prizorgi bezonanton, aliaj devas prizorgi lin. Sankta Faŭstina Kowalska, renkontinte Jesuon, skribis: En suferanta animo ni devas vidi Jesuon krucumitan, ne paraziton nek balaston. Sinjoro, vi donas al ni la eblecon praktiki niajn farojn de mizerikordo, kaj ni praktikas juĝadon. Iun tagon tamen, memorigis Francisko, Sankta Faŭstina plendis al Jesuo, ke se oni estas mizerikordaj, oni estas konsiderataj naivuloj. Ŝi diris: Sinjoro, oni ofte misuzas mian bonecon. Kaj Jesuo respondis: Ne gravas, filino mia, ne zorgu pri tio. Vi ĉiam estu mizerikorda kun ĉiuj. Kun ĉiuj, substrekis la papo, ni ne pripensu nur niajn interesojn, partiajn interesojn. Ni eluzu la nunan elprovon kiel ŝancon por pretigi ĉies morgaŭon, sen forapartigi iun ajn. Hodiaŭ la amo de Jesuo revivigas la koron de la disĉiplo. Ankaŭ ni, kiel la apostolo Tomaso, akceptu la mizerikordon, savo de la mondo. Kaj ni estu kutime mizerikordaj kun la pli malfortaj. Nur tiamaniere oni rekonstruos novan mondon. La unuarangecon de mizerikordaj faroj papo Francisko resubstrekis post la meso antaŭ la tagmeza Regina Caeli. La respondo de la kristanoj dum la ŝtormoj de la vivo kaj de la historio, li diris, povas esti nur la mizerikordo, kompatema amo inter ni kaj por ĉiuj, precipe por la suferantoj, por tiuj pli penantaj, pli forlasitaj, ne hipokrita bonkoreco, ne asistismo nur por ricevi popularecon, sed kompato, kiu fontu el la koro. La Dia mizerikordo fontas el la koro de la resurektinta Kristo, ĝi fontas el la daŭre malfermita vundo en lia flanko, malfermita por ni, kiuj ĉiam bezonas pardonon kaj konsolon. Ke la kristana kompato inspiru ankaŭ la ĝustan kundividon inter la nacioj kaj iliaj institucioj por alfronti la nunan krizon laŭ solidareca maniero. Ankoraŭ antaŭ la Regina Caeli papo Francisko sendis bondeziron al la fratoj kaj fratinoj de la orientaj eklezioj, kiuj hodiaŭ celebras Paskon. Kune ni anoncas: Vere la Sinjoro resurektis, li diris. Precipe en ĉi tiu tempo de elprovo ni sentu, kia granda donaco estas la espero, kiu venas el la fakto, ke ni releviĝis kun Kristo. Aparte mi ĝojas kun la orientaj katolikaj komunumoj, kiuj pro ekumenaj motivoj celebras Paskon kune kun la ortodoksuloj. Ke ĉi tiu frateco estu konsolodona tie, kie la kristanoj estas malgranda minoritato. Estas pli ol 260 milionoj la ortodoksaj kristanoj en la mondo. La ortodoksa Pasko estis celebrita ankaŭ en la Sankta Lando, interalie kun la rito de la Sankta Fajro en Jerusalemo. En preskaŭ dezerta Sankta Tombo, la grek-ortodoksa patriarko de Jerusalemo preĝis tenante enmane la lampon, kiu lumas dum la tuta jaro, sed kiun oni estingis atingas kaj ekbruligas denove por okaze, kaj la fideluloj, ĉerpante el tiu flamo, eklumigas siajn kandelojn. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Ankaŭ nia redakcio bondeziras bonan Paskon al niaj orientaj gefratoj. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, Estu laŭdata Jesuo Kristo. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana de merkredo la 22-an de aprilo 2020. Ni devas pli kaj pli konscii pri la neceso zorgi pri la komuna domo, kiun male oni poluis kaj prirabis, kaj konscii pri tio ankaŭ pere de la starigo de popola movado desuba. Efektive, la tragika pandemio estigita de viruso COVID-19 pruvas, ke nur kune kaj surprenante la pli malfortajn ni povas venki la globalajn defiojn. Ĉi tiun perspektivon indikis papo Francisko okaze de sia paŝtista instruo kadre de la ĉi-matena ĝenerala aŭdienco en la biblioteko de la Apostola Palaco. Portempe interrompante la serion da meditoj pri la beatproklamoj, la papo meditis pri la defendo de la kreaĵaro okaze de la hodiaŭa 50a Monda Tago de la Tero, dediĉita al li en la kvina datreveno de encikliko Laudato Si'. La tero ne estas deponejo de rimedoj, sed por ni kredantoj la natura mondo estas la evangelio de la kreaĵaro, diris komence la papo. Ni fakte estas ununura interdependa homa familio, farita el monda materio, kun la vivodona blovo, kiu devenas de Dio. Sekve ni estas laŭ la bildo de Dio. Sed pro egoismo ni malrespektis la respondecon esti gardantoj de la tero, endanĝerigante nian propran vivon. Francisko sekve esprimis sinceran ŝaton por la diversaj internaciaj kaj lokaj movadoj starigitaj por veki la konsciencojn. Ankoraŭ necesos, li substrekis, ke niaj infanoj aperu en la stratoj por instrui al ni tion, kio estas evidenta, nome, ke ne ekzistas estonteco por ni, se ni detruas la medion, kiu vivtenas nin. Sekvis instigo al ĉiu, kiu povas doni sian etan kontribuon. Mi deziras kuraĝigi la aranĝon de intervenoj kunplanitaj ankaŭ je nacia kaj loka nivelo. Estas bone kune konverĝi el ĉiuj sociaj rangoj kaj ankaŭ estigi popolan movadon desube. Koncerne la kunlaboron kadre de la internacia komunumo, la instigo de la papo estis adresita ankaŭ al tiuj, kiuj prizorgas la realigon de du tre gravaj kunvenoj: COP la 15-a pri biodiverseco, okazonta en Kunming, Ĉinio, kaj COP la 26-a pri la klimataj ŝanĝiĝoj, okazonta en Glasgovo, Skotlando, Britio. Ĝi estas la demando krei harmonion ankaŭ en niaj rilatoj interhomaj, kun la proksimulo, kun la pli malriĉaj, kun la tero, komentis Francisko. Kaj harmonio estas tio, kion faras la Sankta Spirito. Solenante hodiaŭ la Mondan Tagon de la Tero, ni estas vokataj remalkovri sanktan respekton por la tero, ĉar ĝi estas ne nur nia hejmo, sed ankaŭ la hejmo de Dio. Dio, fronte al la kreaĵaro, vidis, ke ĝi fakte estas tre bona, sed laŭ mi, aldonis Francisko, fronte al la naturaj tragedioj, kiuj estas la respondo de la tero al niaj mistraktoj kontraŭ ĝi, li ne dirus, ke ĝi estas tre bona afero. Ni ruinigis la laboron de la Eternulo. Ni pekis kontraŭ la tero, kontraŭ nia proksimulo, kaj entute kontraŭ la Kreinto. La papo citis hispanan popoldiron: Dio ĉiam pardonas. Ni homoj pardonas foje jes, foje ne. La tero neniam pardonas. Se ni difektis ĝin, admonis Francisko, la respondo estos tre malbona. Same forta estis lia alvoko al kontemplado, al tiu saĝeco de la bona vivo de la originaj popoloj, vivo ne konceptata en la senco pasigi ĝin bone, sed vivi en harmonio kun la tero. Fine la papo denove instigis, dum la nuna paska tempo, estimi la belegan donacon de la kreaĵaro kaj prizorgi la gefratojn. Ĉi-jare la 50a Monda Tago de la Tero estas solenata sub la insigno de la espero kaj de la sindevigo rekomenci post la krizo kaŭzita de la pandemio kaj imagi novajn daŭripovajn vivmanierojn. Pasis pli ol duona jarcento el la 60-aj jaroj, kiam la ondo da junularaj protestoj en la usonaj universitatoj instigis pripensi la naturmediajn problemojn. La katastrofo kaŭzita de la eliro de petrolo el puto en la maro fronte al Sankta Barbara en Kalifornio inter januaro kaj februaro 1969 maturigis la ideon kunigi la fortojn kontraŭ la naturmedia aĉiĝo. 20 milionoj da usonaj civitanoj publike esprimis sian malkonsenton, kreante la unuan Tagon de la Tero la 22-an de aprilo 1970. Hodiaŭ al la Monda Tago, agnoskita de Unuiĝintaj Nacioj en 2009, aliĝas 75 000 diversaj realaĵoj en 193 landoj, agantaj ĉiunivele por la naturmedia demokratio. La 50-an datrevenon malfeliĉigas la pandemio. Pro ĝi oni aranĝis ĉi-jare plurmedian mondan maratonon, titolitan anglalingve "Unu popolo, unu planedo". En multegaj amaskomunikiloj, inkluzive de sociaj retejoj, oni elsendas atestojn, artajn prezentojn, pliprofundigojn kun fakaj intervenoj. Plia informo pri Papo Francisko: celebrante ĉi-matene meson en Domo Sankta Marta, li preĝis por ke Eŭropo, en ĉi tiu tempo, kiam necesas multe da unueco inter la nacioj, povu havi fratan unuecon. Ni preĝu hodiaŭ por Eŭropo, li diris, por ke ĝi havu ĉi tiun unuecon, ĉi tiun fratan unuecon, kiun sonĝis la fondintoj patroj de la Eŭropa Unio. En sia prediko la papo komentis la hodiaŭan evangelion laŭ Sankta Johano, ĉapitro 3, versikloj 16 ĝis 21, en kiu Jesuo diras al Nikodemo, ke Dio tiel amis la mondon, ke li donis sian sole naskitan Filon, por ke ĉiu, kiu fidas al li, ne pereu, sed havu eternan vivon. La juĝo estas, diras Jesuo, la lumo venis en la mondon, kaj la homoj amis la mallumon pli ol la lumon, ĉar iliaj faroj estis malbonaj. La amo al Dio ŝajnas frenezaĵo, komentis Francisko. La Patro donis al ni la ununaskitan Filon, kiu mortis sur la kruco por ni. Kaj tamen, daŭrigis la papo, la kruco estas la granda libro de la amo de Dio al ni. La Sankta Spirito komprenigas, ke tie estas la tuta scienco, la tuta amo de Dio, la tuta kristana saĝeco, la lumo de Dio. Sed multaj homoj, li aldonis, ne povas vivi en la lumo. Ili estas homaj vespertoj, kiuj vivas nokte. Kaj ankaŭ ni, kiam ni vivas en la peko, preferas vivi en mallumo. La papo sekve invitis demandi al si hodiaŭ, ĉu mi estas filo de Dio, filo de la lumo, aŭ filo de la mallumo? Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laŭdata Jesuo Kristo. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana de ĵaŭdo, la 23-an de aprilo 2020. Papo Francisko celebris ĉi-matene meson en Domo Sankta Marta en la ĵaŭdo de la dua semajno de la paska tempo. Enkondukante la riton, li adresis sian penson al la familioj, kiuj spertas malfacilaĵojn dum la nuna tempo de la pandemio. En multaj lokoj oni sentas la efikojn de ĉi tiu pandemio, li diris. Multaj familioj havas bezonojn, malsatas, kaj, bedaŭrinde, helpas ilin, inter citiloj, la uzuristoj. Ĝi estas alia pandemio, la socia pandemio. Familioj de homoj, kiuj havas laŭtagan laboron aŭ bedaŭrinde nigran laboron, aŭ kiuj ne havas laboron nek por manĝi, kaj la uzuristoj forprenas de ili la malmulton, kiun ili havas. Ni preĝu por tiuj familioj, por la multaj infanoj de tiuj familioj, por la digno de la familioj, kaj ni ankaŭ preĝu por la uzuristoj, ke la Sinjoro tuŝu iliajn korojn kaj ke ili konvertiĝu. La hodiaŭa liturgio proponas tekston el la Agoj de la Apostoloj, 5-a ĉapitro, versikloj 27 ĝis 33. En ĝi Petro, fronte al la ĉefpastro, kiu malpermesas al li instrui, respondas, ke oni devas obei Dion prefere ol homojn. La kuraĝo de Petro, kiu estis tiom malforta homo ĝis malkonfesi sian Sinjoron, komentis Francisko, fontas el la preĝo de Jesuo por li. Jesuo preĝas, por ke lia kredo ne ekmanku. Jesuo preĝas por Petro, sed ankaŭ por ni, antaŭ la Patro. Jesuo estas la propetanto. Ni devas des pli multe konfidi je la preĝo de Jesuo, konkludis la papo, ol je niaj preĝoj. La Eklezio hodiaŭ memoras Sanktan Georgon Martiron, kiu mortis en la jaro 303, ĉar li ne malkonfesis sian kredon dum la kontraŭkristanaj persekutoj de la romia imperiestro Diokleciano. Pri li la tradicio diras, ke, protektita de la kruco, li mortigis la drakon, kiu formanĝis homojn. Li estas simbolo de la kredo, kiu triumfas super malbono. Hodiaŭ estas la nomfesto de papo Francisko, kaj belega signo, deklaris kardinalo Konrad Krajewski, papa almoztdonanto, okazas en la hodiaŭa aparta tago, kiam la papo ne ricevas donacojn, sed donacas al aliaj. Temas pri la livero de spiroaparatoj kaj sanitaraj rimedoj al kelkaj hospitaloj, tiu en Suceava, Rumanio, urbo sepso-fonto de koronaviruso en la lando, ricevos kvin spiroaparatojn, aliajn du oni sendos al itala hospitalo kaj tri al Hispanio. La 52-a Internacia Eŭkaristia Kongreso, jam planita en Budapeŝto la venontan septembron, estis prokrastita ĝis septembro 2021. La direktoro de la Vatikana Gazetara Salono, Matteo Bruni, informante pri tio, aldonis, ke la decidon alprenis la papo kune kun la Papa Komitato por la Internaciaj Eŭkaristiaj Kongresoj kaj kun la Hungara Episkoparo pro la nuna sanitara situacio en la mondo. Kopenhago. Laŭ statistikoj de la eŭropaj landoj, duono el la homoj, kiuj mortis pro viruso COVID-19, loĝis en ripoz- kaj kuracodomoj. Ĝi estas neimagebla tragedio. Tion deklaris hodiaŭ Hans Kluge, la regiona direktoro por Eŭropo de la Monda Organizaĵo por la Sano. La situacio de tiuj strukturoj estas tre maltrankviliga, diris Kluge. Ekzistas la urĝa kaj tuja bezono repensi la agadmanieron en tiuj kuracodomoj hodiaŭ kaj en la venontaj monatoj, li substrekis, aldonante, ke la kompatemaj kaj diligentaj homoj laborantaj en tiuj strukturoj, ofte ŝarĝitaj de multegaj taskoj, nesufiĉe salajrataj kaj sen taŭga protekto, estas la herooj de tiu ĉi pandemio. Edinburgo, estas profunde deprima la fakto, ke meze de la pandemio, kiam la rimedoj de preskaŭ ĉiuj registaroj estas alcelitaj al konservo de la vivo, precipe de la pli malfortaj kaj vundeblaj, la skota registaro daŭre agas por elimini la pli malfortajn membrojn de nia socio, la nenaskitojn. Estas tre severaj la vortoj uzataj de la episkopo de Aberdeen, Hugh Gilbert, prezidanto de la Konferenco de la Skotaj Katolikaj Episkopoj, en letero sendita hodiaŭ al la skotlanda ministro pri la sano, Jeane Freeman. Motivo de la letero, rilanĉita ankaŭ de informagentejo SIR, estas la decido de la skota registaro permesi interretajn aŭ pertelefonajn konsultojn por la gravedaj virinoj, kiuj havas dubojn pri la kompletigo de sia gravedeco. La episkopo kondamnas ankaŭ la permeson sendi perpoŝte la abortigajn pilolojn. Li sin demandas, ĉu al la virinoj oni havigas ĉiujn informojn pri la eblaj opcioj, inkluzive de detaloj pri la organizaĵoj pretaj helpi ilin kompletigi la gravedecon. La letero ankaŭ avertas pri la risko de grava sangado kaj infektiĝoj, kiujn povas kaŭzi abortoj faritaj hejme. Karakaso, plifortigi la kapablon integriĝi kaj la kolektivan klopodon inter la diversaj sociaj sektoroj. Ili estas la celoj de la Venezuela Interreligia Socia Konsilio, kies komencon de laboroj oni nun oficiale prezentis. Ĝi estas organizaĵo konsistanta el katolikaj, evangelianaj, anglikanaj, adventismaj kaj judaj komunumoj. La celo estas trovi konsenton, kiu helpu mildigi la nunajn problemojn de la venezuela socio, ekde la malfortiĝo de la demokratiaj institucioj. Limo, en Peruo la Nacia Kunordigo por la Homaj Rajtoj de la Indiĝenaj Popoloj, al kiu aliĝas ankaŭ institucioj de la loka katolika eklezio, fronte al la monda sanitara krizo petis al la perua registaro precizajn kaj alcelitajn direktivojn favore al la komunumoj de la perua arbaro. Laŭ noto sendita al informagentejo Fides, la peto ne koncernas nur monhelpon, sed ĉefe la protekton de la sano, preventon kaj asistadon pro la tute aparta loĝloko de tiuj komunumoj en la arbaroj. Oni petas sankontrolon de la homoj, kiuj alvenas al tiuj komunumoj, ĉar, kiel atestas la lokaj misiistoj, povus alveni ankaŭ infektitoj. La manko de kuracejoj surloke povus kaŭzi veran tragedion, ekstermi la tutan komunumon. La indiĝenoj de la diversaj denaskaj komunumoj en la departemento de Loreto en nordorienta Peruo decidis ne akcepti la pakaĵojn kun bazaj manĝaĵoj liveritajn de la urbodomo, pro timo, ke la sakoj entenas viruson COVID-19, ĉar oni alportis ilin el la marbordo. Fronte al ilia rifuzo, oni decidis liveri la manĝaĵojn al familioj en kvaranteno en aliaj partoj de Peruo. Karegaj gefratoj, finiĝas nia programo en Esperanto. Carlos Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laŭdata Jesuo Kristo. El la Evangelio laŭ Sankta Luko, ĉapitro 24, versoj 13 ĝis 35. Dum Jesuo sidis kun la du disĉiploj en Emaŭso ĉe manĝo, li prenis panon, kaj ĝin benis kaj dispecigis, kaj donis al ili, kaj iliaj okuloj malfermiĝis, kaj ili rekonis lin. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana de dimanĉo la 26-an de aprilo 2020. Turnopunkto, ŝanĝo de perspektivo, rigardo al la pli granda kaj pli aŭtentika realaĵo en la vivo, la amo de Jesuo. Tion instruas la hodiaŭa evangelio pri la disĉiploj de Emaŭso. Papo Francisko antaŭ la Regina Caeli el la biblioteko de la Apostola Palaco substrekis hodiaŭ, ke la transiro el malĝojo al ĝojo eblas, se oni ĉesas graviti ĉirkaŭ si mem, se oni akceptas la ŝanĝon de irmaniero, kiun nur la renkonto kun Dio povas generi. Jen la inversigo de aldirekto, transiri el pensoj pri la mio al la realaĵo de mia Dio, pasi el se al jes. Kion ĝi signifas? Se li liberigus nin, se Dio aŭskultus min, se la vivo estus kiel mi deziris, se mi havus ĉi tion kaj tion, plendante. Tiu se, substrekis la papo, ne estas fruktodona, ĝi ne helpas nin nek la aliajn. Jen niaj se, similaj al tiuj de la du disĉiploj de Emaŭso, sed ĉi-lastaj transiris al jes. Jes, la Sinjoro vivas, li iradas kun ni. Jes, nun, ne morgaŭ, ni denove ekiras por anonci lin. Jes, mi povas fari ĉi tion por feliĉigi homojn, por ke la homoj pliboniĝu, por helpi multajn homojn. Jes, mi povas. El se al jes, el plendado al ĝojo de servado kaj paco, ĉar kiam oni plendas, oni ne ĝojas. Ni estas en griza aero de malĝojo, kaj tio ankaŭ ne helpas nin kreski bone. Jen la turnopunkto. Ĉesi orbiti ĉirkaŭ si, ĉirkaŭ la seniluziiĝoj de la pasinteco, ĉirkaŭ la neplenumitaj idealoj, la multaj malbonaj okazintaĵoj en la vivo. Lasi tion kaj antaŭen iri, rigardante la plej grandan kaj plej aŭtentikan realaĵon de la vivo. Jesuo vivas kaj amas min, kaj mi povas fari ion por la aliaj. Ne estas supreniro, ne estas nokto netrairebla kun Jesuo, substrekis Francisko. Ĉio ŝanĝiĝas, li aldonis, se oni spertas lian amon, la renkonton kun li. La disĉiploj de Emaŭso atestas pri ĉi tiu turnopunkto. Ili malfermas sian koron, aŭskultas la parolon de Dio kaj invitas lin al sia hejmo. Estas tri paŝoj, kiujn ankaŭ ni povas fari en niaj hejmoj. Unue, malfermi la koron al Jesuo, konfidi al li la ŝarĝojn, la penadon, la seniluziiĝojn de la vivo. Due, aŭskulti Jesuon, preni la Evangelion enmane, legi ĉi tiun tekston de Luko hodiaŭ, preĝi al Jesuo, samkiel faris tiuj disĉiploj. Sinjoro, restu kun ni, kun ni ĉiuj, ĉar ni bezonas vin por trovi la vojon. Post la Regina Caeli, samkiel li faris hieraŭ per sia letero de li sendita al ĉiuj fideluloj, Papo Francisko denove invitis trapreĝi la rozarion dum majo, monato, li diris, speciale dediĉita al la Virgulino Maria. Per mallonga letero publikigita hieraŭ, mi invitis ĉiujn fidelulojn trapreĝi la Sanktan Rozarion, kune, en familio aŭ unuope, kaj trapreĝi unu el la du preĝoj, kiujn mi disponigis al ĉiuj. Nia Patrino helpos nin alfronti kun pli da fido kaj pli da espero la tempon de elprovo, kiun ni travivas. Poste Francisko salutis ankaŭ ĉiujn, kiuj hodiaŭ en Pollando partoprenas en la Nacia Legado de la Sankta Skribo, reinvitante havi la bonan kutimon porti la Evangelion kun si kaj legi ĝin ofte. Fine, la papo ankaŭ menciis la hieraŭan Mondan Tagon de Unuiĝintaj Nacioj kontraŭ Malario, kiu celas kreskigi la sindevigon por prevento kaj kuraco de tiu malsano. Dankinte tiujn, kiuj frontlinie batalas kontraŭ tiu plago, la papo diris sin proksima al ĉiuj malsanuloj, al tiuj, kiuj asistas ilin, kaj al tiuj, kiuj laboras, por ke ĉiu homo povu havi bonajn bazajn sanitarajn servojn. Kiel en aliaj okazoj, post la voĉaj salutoj el la Apostola Biblioteko, la papo atingis la fenestron de sia privata kabineto sur Placo Sankta Petro por saluti kaj beni la urbon malplenigitan de la viruso. Lasta informo estas la risko, ke disvastiĝu tutmonde silenta dua pandemio pro la ekonomiaj postsekvoj de tiu koronvirusa. Ĝi ne estas kontaĝa, sed ĝi povus estigi multajn pliajn viktimojn, precipe en landoj koncernataj de konfliktoj aŭ de naturaj katastrofoj. Temas pri la malsatego, pri kiu en propra raporto parolas la Monda Nutrada Programo de Unuiĝintaj Nacioj kaj 15 aliaj organizaĵoj. La malsatego povus trafi 265 milionojn da homoj ene de la fino de la nuna jaro. Temas pri preskaŭ la duoblo de la 135 milionoj da malsatantoj de 2019. En sia raporto la organizaĵoj skribas, ke se oni ne rapide agos por kontraŭbatali la pandemion en Afriko kaj Proksima Oriento, la viruso povus doni mortigan baton al tutaj komunumoj jam suferantaj en landoj kun malgranda enspezaro. COVID-19 estas jam minaco por milionoj da homoj, kaj ĝi estus vere mortiga por milionoj da aliaj homoj, kiuj povas manĝi nur se ili enspezas salajron. Kaj la fermoj de laborejoj kaj la tutmonda ekonomia malkresko jam draste malpliigis tiujn enspezojn. Oni devas agi kolektive nun, alvokas la organizaĵoj, por mildigi la efikojn de ĉi tiu tutmonda katastrofo. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Carlos Arandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, Estu laŭdata Jesuo Kristo. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana de merkredo la 29-an de aprilo 2020. Kun la paŝtista instruo dum la hodiaŭa ĝenerala aŭdienco, denove okazigita en la biblioteko de la Apostola Palaco pro la nuntempaj limigoj kaŭzitaj de la koronaviruso, Papo Francisko finis la serion da meditoj pri la ok beatproklamoj. Feliĉaj estas tiuj, kiuj estas persekutitaj pro justeco, ĉar ilia estas la regno de la ĉielo. Evangelio laŭ Sankta Mateo, 5-a ĉapitro, versiklo 10. La lasta beatproklamo, kiel la unua, promesas feliĉon, tio estas la regno de la ĉielo, kiu apartenos al la persekutitoj pro justeco, kaj ankaŭ al la malriĉaj en spirito. La itinero de la beatproklamoj estas paska vojaĝo, kiu kondukas el vivo laŭ la mondo al tiu laŭ Dio, el ekzisto gvidata de la karno, tio estas de egoismo, al tiu gvidata de la spirito. Sed ĉi tiu speco de vivo, daŭrigis Francisko, ne povas esti aprobita de la mondo, kiu havas aliajn prioritatojn. Strukturoj de peko povas nur malakcepti la valorojn de la beatproklamoj kaj deklari, ke la vivo laŭ la Evangelio estas eraro kaj problemo. Sekve la papo substrekis: Se la mondo vivas por la mono, kiu pruvas, ke la vivo povas plenumiĝi per la donaco kaj rezigno, tiu fariĝas ĝeno por la sistemo de la avareco. La vorto ĝeno estas ŝlosila, ĉar la sola kristana atesto ĝenas tiujn kun mondumeca pensomaniero. Oni perceptas tiun ateston kiel riproĉon. Francisko poste rimarkis, ke kiam aperas la sankteco kaj la vivo de la filoj de Dio, en tiu beleco estas io malkomforta, kiu puŝas al alpreno de starpunkto: aŭ endiskutigi sin mem kaj malfermiĝi al la bono, aŭ rifuzi tiun lumon kaj malmoligi la koron, eĉ ĝis la forta kontraŭstaro kaj persista furiozo. Ĉi-koncerne la penso de la papo iris al la persekutoj de la pasinta jarcento en Eŭropo. Oni ĝisatingis la obstinajn atakojn kontraŭ la kristanoj, kontraŭ la kristana atesto kaj kontraŭ la heroeco de la kristanoj. Sed, rimarkis plie papo Francisko, la rifuzitoj pro Kristo scias, ke ili trovis ion, kio valoras pli ol la tuta mondo. Ankaŭ hodiaŭ, daŭrigis la papo, estas persekutataj kristanoj en diversaj regionoj de la mondo. Ni devas esperi kaj preĝi, ke ilia suferado estu haltigita kiel eble plej frue. La hodiaŭaj martiroj estas pli multaj ol tiuj de la unuaj jarcentoj. Ni esprimu al tiuj fratoj kaj fratinoj nian proksimecon. Ni estas unu korpo, kaj tiuj kristanoj estas la sangantaj membroj de la korpo de Kristo, kiu estas la Eklezio. Tamen oni zorgu ne senti sin ĉiam viktimoj. Estas distingo por fari, diris Francisko. La malestimo de la homoj ne ĉiam estas sinonimo de persekutado. Ekzistas malestimo, pri kiu ni kulpas. Kaj tio okazas, kiam la kristanoj, salo de la tero, perdas la guston de Kristo kaj de la Evangelio. Necesas sekve esti fidelaj je la humila vojo de la beatproklamoj, ĉar ĝi kondukas fariĝi de Kristo kaj ne de la mondo. La persekuto igas nin similaj al Kristo sur la kruco, al li, kiu estis malestimata kaj rifuzita de la homoj. Akcepti lian spiriton povas igi nin kapablaj havi tiom da amo en nia koro, ke ni donas nian vivon por la mondo, sen kompromisoj kun ĝiaj trompoj, kaj akceptante, ke ni estu rifuzataj de ĝi. La papo finis per invito ne perdi kuraĝon. En la persekutoj estas ĉiam la ĉeesto de Jesuo, kiu akompanas nin, la ĉeesto de Jesuo, kiu konsolas nin, kaj la forto de la Spirito, kiu helpas nin antaŭen iri. Ni ne senkuraĝiĝu, kiam vivo kohera kun la Evangelio altiras la persekutojn de la homoj. La Spirito subtenas nin laŭ ĉi tiu vojo. Fine de la ĝenerala aŭdienco papo Francisko, samkiel li jam faris dum la antaŭa matena meso en Domo Sankta Marta, preĝante por la unueco de Eŭropo, denove memorigis la hodiaŭan feston de Sankta Katarina de Sieno, doktorino de la Eklezio kaj kunpatronino de Italio kaj Eŭropo. Li substrekis aparte la ekzemplon de tiu juna kaj kuraĝa virino, kiu, kvankam analfabeta, multe alvokis al civilaj kaj religiaj aŭtoritatuloj, foje riproĉante ilin aŭ invitante al agado por la repacigo de Italio kaj la reveno de la papoj el Avignono al Romo. Ŝi estis virino, daŭrigis Francisko, kiu influis la civilan socion, ankaŭ je pli altaj rangoj, kaj la eklezion. Tiu granda virino prenis el la komunio kun Jesuo la kuraĝon agi kaj neelĉerpeblan esperon, kiu subtenis ŝin dum la pli malfacilaj horoj, eĉ kiam ĉio ŝajnis perdita. Tio ĉi permesis al ŝi influi la aliajn per la forto de la kredo. Ke ŝia ekzemplo, preĝis la papo, helpu ĉiujn kapabli kunigi kun kristana kohereco intensan amon al la eklezio, kun la efika zorgemo pri la civila komunumo, precipe dum la nuna tempo de elprovo. Mi petas al Sankta Katarino protekti Italion dum ĉi tiu pandemio kaj protekti Eŭropon, ĉar ŝi estas patronino de Eŭropo, ke ŝi protektu la tutan Eŭropon, por ke ĝi restu unuigita. Poste Francisko menciis la baldaŭan feston de Sankta Jozefo Laboristo. Pere de lia propeto li konfidis al la mizerikordo de Dio la personojn trafitajn de senlaboreco pro la nuna pandemio. Fine la papo denove instigis ĉiujn trapreĝi la rozarion. Ni uzu ĉi tiun tempon por remalkovri la belecon trapreĝi la rozarion, Fiksu la rigardon al la vizaĝo de Kristo kaj al la koro de Maria, ke ŝia patrina propeto helpu alfronti la nunan tempon de aparta elprovo. Pliaj informoj pri Papo Francisko. Li starigis la Vatikanan Fondaĵon Johano Paŭlo la Unua. Li akceptis la proponon krei institucion, kiu pliprofundigu la figuron, penson kaj instruon de Papo Albino Luciani kaj akcelu la studadon kaj disvastigon de liaj verkoj. En deklaro la direktoro de la Vatikana Gazetara Salono, Matteo Bruni, sciigis, ke, konsiderante la nunan sanitaran krizon, la papo decidis, ke ĉi-jare la monkolekto por la almozdono de Sankta Petro, la mono, kiun la fideluloj havigas al la papo por liaj bonfaraj agadoj, kiu tradicie okazas ĉirkaŭ la soleno de Sanktaj Petro kaj Paŭlo en la tuta mondo, la 29-an de junio, estas prokrastita ĝis dimanĉo la 4-an de oktobro, festo de Sankta Francisko el Asizo. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus. Laudetur Jesus Christus, estu laŭdata Jesuo Kristo. Ĵaŭdon la 30-an de aprilo 2020. Bonvenon, karegaj gefratoj, al la Esperanto-elsendo de Radio Vatikana. Dum la ĉi-matena meso en Domo Sankta Marta, Papo Francisko pensis al tiuj, kiuj mortis pro la pandemio COVID-19. Ni preĝu hodiaŭ, li diris komence, por la forpasintoj pro la pandemio, kaj ankaŭ precipe por la forpasintoj, ni diru, sennomaj. Ni vidis la fotojn de la komunaj tomboj, ili estas multaj. La papo dediĉis sian predikon al la teksto de la Agoj de la Apostoloj, ĉapitro 8, versikloj 26 ĝis 40, pri la renkonto de Filipo kun etiopo, eŭnuko, potenculo sub reĝino Kandake. Li deziris kompreni tion, kion skribis profeto Jesaja. Li estis kondukata kiel ŝafo al la buĉo. Post kiam Filipo klarigis al li, ke temis pri Jesuo, la etiopo akceptis la bapton. Dio la Patro, deklaris Francisko, ankaŭ lige kun la hodiaŭa Evangelio Sankta Johano 6,44 ĝis 51, kiu altiras al la ekkono pri la Filo. Sen ĉi tiu interveno, diris la papo, oni ne povas ekkoni la misteron de Kristo. Tio ĉi okazis al la etiopa oficialulo, kiu, post lego de la profeteca teksto, spertis malpacon, kiun metis la Patro en lian koron. Ĉi tio, rimarkis Francisko, validas ankaŭ por la misiado. Ni konvertas neniun, estas la Patro, kiu altiras. Ni povas simple doni kredoateston. Necesas preĝi, ke la Patro altiru homojn al Jesuo. Atesto kaj preĝo estas necesaj. Jen la centro de nia apostolado. Ni demandu al ni, ĉu mi atestas pere de mia vivomaniero, ĉu mi preĝas, por ke la Patro altiru homojn al Jesuo? La misiado ne estas prozelitismo, ĝi estas atesto. Ni konvertas neniun. Dio tuŝas la korojn de la homoj. Ni petu al la Sinjoro, estis la fina preĝo de la papo, la gracon travivi nian laboron per atesto kaj preĝo, por ke li povu altiri homojn al Jesuo. Zorgema homo de kulturo kaj kredo, pri kiu oni memoras la kompletan fidelecon je Kristo kaj la Evangelio, kaj la malavaran sindevigon dum plenumo de sia tasko por la bono de la Eklezio, aldone al lia sindediĉo por la pli suferantaj. Tiel Papo Francisko en kondolenca telegramo priskribis la figuron de frato Giacomo Dalla Torre del Tempio di Sanguinetto, forpasinta hieraŭ 75-jaraĝa. Li estis la 80a Granda Majstro de la Suverena Ordeno de Malto, elektita antaŭ 2 jaroj, surprenante grandan respondecon dum kritika momento, markita de institucia krizo, kiu kaŭzis profundajn rompojn. Lia karaktero, milda sed firma, ebligis renovigon kaj kreskon de la suverena ordeno. Oni formetis la juran proceson pri la supozata entombiko en Vatikano de la korpaj restaĵoj de Emanuela Orlandi, la vatikana civitanino malaperinta en 1983. La ostoj trovitaj dum esploroj en la Teŭtona tombejo en Vatikano estas ĉiuj dateblaj je epoko tre pli antaŭa ol la dato de ŝia malapero. La pli ĵus dataj estas tiuj de antaŭ unu jarcento. Komuniko de la Gazetara Salono de la Sankta Seĝo, informante pri tio, aldonis, ke laŭ la konstanta spirito de kunlaboro kaj atento al la petoj de la familianoj de la malaperinta knabino, la dekreto por ĉesigo de la proceso lasas al familio Orlandi la eblecon daŭrigi private esplorojn. Bejruto. Kreskas la perfortaj surstrataj protestoj ankaŭ kun forpasoj en Libano, kiu spertas senprecedencan ekonomian krizon. La popolaj manifestacioj komenciĝis pasintaŭtune, sed ili fariĝis perfortaj ĉi-monate. Oni akuzas la politikistojn pri korupto kaj nekompetenteco. Pro la rapida kresko de inflacio estiĝas malriĉiĝo de la libana loĝantaro. Preskaŭ 45% el ĝi estas sub la limo de malriĉeco. En la lando la nuna pandemio ne kaŭzis katastrofon similan al tiu en aliaj landoj, sed ĝi multe streĉas la sanitaran sistemon kaj oni timas por la estonteco. Koncerne la pandemion aperis la statistikoj pri ĝia konsisto en Latinameriko kaj Karibio. Hieraŭ oni atingis kaj superis 200 000 infektiĝojn kaj 10 000 forpasojn. Sed laŭ komentistoj ĉi tiuj ciferoj estas pli malaltaj ol la realo, pro la kolapso de la sanitaraj centroj, la nesufiĉaj kontroloj kaj pro politikaj celoj. Brazilo havas la plej altan nombron da infektitoj kaj forpasoj, respektive preskaŭ 80 000 kaj 5600. Ĥaosa kaj terura la situacio en la ĉefurbo de la brazila Amazonio, Manaus, kie ankaŭ hieraŭ en tombejo, dum daŭras ankaŭ nokte la entombigoj, estis streĉaj momentoj, ĉar la familianoj volis malfermi la ĉerkojn por konstati, ĉu la enterigito en komuna fosaĵo estis vere ilia familiano. Informoj alvenis ankaŭ pri Haitio. Antaŭ pli ol unu monato oni konstatis la unuajn infektiĝojn, kaj laŭ la ministerio la viruso malrapide disvastiĝas en la lando. Tamen, laŭ la fakuloj, la epidemio rimarkinde kreskos. La lokaj misiistoj diras sin zorgantaj pro la reago de la loĝantaro. Multaj personoj ne kredas, ke la malsano ĉeestas en la lando, sekve ili ne respektas la normojn pri preventado. La registaro mastrumas edukprogramon en la interreto kaj en televidaj elsendoj, tamen ĝi ne estas je ĉies dispono, ĉefe pro la manko de elektro en la hejmoj kaj de interretaj kunligoj en multaj familioj. La mortiga brako de la koronaviruso nehaltigeble etendiĝas ankaŭ al Afriko, kie la pandemio, laŭ la Monda Organizaĵo por la Sano, povas kaŭzi masakron el grandega dimensio. Kreskas la disvastiĝo, 52 estas ĝis nun la landoj koncernataj de la viruso, kun entute pli ol 33 200 infektiĝoj kaj 1470 forpasoj. Egiptio estas la unua lando en la statistiko, antaŭ Sudafriko, sed ankaŭ por Afriko oni parolas pri subtaksata realaĵo. Strasburgo. La 3-an de majo soleniĝos la Internacia Tago de la Gazetara Libereco, kaj ĝuste hieraŭ la Platformo por Plifortigo de la Protekto de Ĵurnalismo kaj Sekureco de Ĵurnalistoj, organo de la Konsilio de Eŭropo, publikigis sian raporton 2020. Ĝi listigas 142 atakojn kontraŭ ĵurnalistoj en la 47 membrolandoj de la Konsilio de Eŭropo dum 2019. Esprimis sian zorgadon la ĝenerala sekretariino de la Konsilio de Eŭropo, Marija Pejčinović-Burić, kiu kondamnis la fakton, ke senpuneco abundas koncerne la mortigon de ĵurnalistoj. Karegaj gefratoj, nia programo estas finita. Carlo Sarandrea salutas vin. Estu laŭdata Jesuo Kristo, Laudetur Jesus Christus.